Dengar-dengar di sini ada pengurus RT baru. Iya, dikit lagi. Kira-kira RT yang lama bertahan nggak tuh? Kalau kata gue masih kagak. Orang lawannya juragan. Juragan kan mau daftar jadi RT. Masa? Iya. Pasti kalah RT yang sekarang. Juragan tahu sendiri kan? Duitnya banyak. Nih, Dia mah pelit. Kalau kelebah dia kepilih nanti nih, ada jaminannya aku nanti naik pangkat. Bener apa? Bener. Nih ikan udah boleh dia tandonan tuh. Kalau dia jadi, ikannya dikubur. Makanya sekarang nih, gua kudu rajin-rajin ngumpanin ikan. Orang dia mah pelit banget sih. Orang saya kemarin minta itu orang dibagi. Pak, Ya, itu benar katanya juragan mau calon RT. Benar kemarin ngomongnya mah. Benar. Benar katanya. Atau gimana ya? Itu kan emang omongannya begitu banget, ada kejelek jasa. Aduh, makin baik kalau kita ngerti jadi RT. Atau bukan, ini mah kalau ngomong kan seenaknya baik. Ntar masyarakat gimana? Apa Ntar- ada yang milih atuh? Atuh makin baik ntar masyarakat tau mah. Ngomong-ngomongan begitu, semua setuju kayaknya. Jangan jelek-jelekin orang, orang calon. Nah, emang begitu, mau gimana tuh? Udah makin baik. Kali dia jadi RT mau beneran. Gitu. Nah, mau bakalan orang udah gede adat begitu. Jadi mah kalau dia kepilih mah pokoknya mah lu tinggal tinggal maunya apa, tinggal nyebut. Beneran nih? Masa bohong, ngomong doang. Tunggu aja tanggal mainnya. Gua yang megang namanya gua. Kalau bohong nih ya, gua tanggung jawab nih. Gua yang megang namanya pokoknya. Lu tenang aja. Makanya dukung aja dia. Ya kan? Oke, kalau begitu mah. Nah, begitu dong. Ini ada nggak? Atau tenang, paling banyak dia mah. Tenang. Tapi Pokoknya udah udah ada. Ada mangkok. Udah di gua kuncinya. Ntar gua tinggal ACC. Ya udah kalau gitu mah, kan saya milih juragan aja. Ya, Atau emang kudu begitu. Makin baik mah dia jadi RT. Ayo kita dukung. Ya, iya sih gitu mah, Pak. Ambil. Sayuran nutup ini. Orang belanja, apa udah habis ya? Wih, juragan orang mah salam kek. Kaget-kagetin baik. Ya, saya mau niat belanja sayuran, kata saya ini. Orang belanja kan nutup. Habis, tadi orang gerbek tadi habis. Mama tadi banyak banget mari. Ya, Udah syukur rapihin, Bu, mau kondangan. Aku sendiri kalau punya syukur kondangan. tuh udah habis mah. Atau Iya. jadi untungnya udah banyak kali ya. Alhamdulillah syukur mah. Banyak juga. Eh, Bu, Pak, saya mau ngomong-ngomong nih. Hmm. Dari belanja sayuran ini kebenaran kan warungnya nutup nih. Saya Ya, mau ya. sekalian ke Serpong. Saya mau dari ngomong itu. Saya mau minta didukung. Laki saya mau nyalon RT. Ya pokoknya minta bantuannya lah. Lu siap itu mah gampang. Dibantu kan. Bantu. Jangan gampang-gampang lah, ini bener nih. Ya, yang siapa sih nggak kenal juragan, tenang aja. Aku ngomong-ngomong ada duit apa nih? Tenang pokoknya. Ntar kalau laki saya Dulu. Ayo, kalau itu laki penting. saya naik jadi RT mah ntar saya modalin warung. Bener ya? Benar. Tuh, dengerin tuh. Ntar saya tagih kalau naik. Ya. Pagi baik, pagi. Saya mau bener kalau ngomong saya pasti bener. Bener ya? Tapi jangan sampai pleset. Ya. Jadi laki saya. Iya. Beres, siap. Tenang, saya dukung. Mah. Ya, oh, baik, saya mah. Ini saya mau ke pasar tuh ya. Warung untuk mana? Ya udah, Belanja. Ya. Yaudah ya, Ya. pamit ya. Ya. Ayo, Bu. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah Pak, lo coba itu. Kenapa? Bu Juragan, lah tumben-tumbenan kemari. Lah salam juga datang kemari ora. Bagaimana itu? Biasanya? Atau biasanya ngomong coba nyelonong baik kemana dia meliwat? Nggak mampir. Alasan belanja lah nggak kemari. Ada maunya segitu gak? Iya kali mah ya. Eh, ngomong-ngomong, banyak pegawai saya masih di rumah nih. Yuk, saya bantuin. Eh, jangan. Kami minta upah lagi. Atau ya kok buat di jalan di saya aus. Lagi kagak ada recehan. Ih, pelit banget sih info mah. Bukan. Udah. Yaudah mak, kalau begitu mah, gua mau lihat kontrakan loh. Takut ada yang bocor apa? Ya, Udah pada bayar belum? Belum. Ini sekalian deh nagih. Lagi kan atuh ih. Iya Kita udah. banyak kondangan nih. Ya udah tenang. Saudara banyak banget mau pada hajatan. Ya udah, pergi dulu ya. Iya. Hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teh, ya, ya 20.000 baik. Karena meningkatan dikit jadi itu bisa sekali. Mana 2.000 ya? Mau promosi ini. Ayo Pak. Mau kemana? Sini dulu. Ada apa, Pak? Mau jajanin saya? Iya tuh, tinggal mesen. Iya nah, saya tadi dari rumah Pak Pima. Minta duit buat BS juga orang dibagi. Ya, ketahuan tim ses pelit begitu, yang dipegang juga pelitnya naujubillah, ketahuan. Ya, saya suruh milih itu, Pak Juragan. Ya, Pok, dia mah pun udah bukannya pelitnya naujubillah, udah kebuntut-buntut gasir, ini pelit medit banget. Lagian segala mau milih dia, atau ntar kayak apa kampung kita nanti? Orang kata dia katanya tebel amplopnya, tenang ini mah begitu kalau Bukannya amplop yang tebel, make kali tebel. Ih, dah. Pok, inget ya, empo dulu tuh laki empo begawe punya jabatan dari siapa? Dari RT. Ayo kita pertahanin RT. RT mah udah banyak kebolehannya, udah ketahuan sama warga. Ngapain orang pelit yang dipilih? Nih, kalau saya mah ya mau juragan ngasih saya ambil yang tebel. Pak RT apa tebel saya ambil. Saya mah siapa aja bebas saya mah. Ya udah kalau begitu, umpama hitungannya berarti kan yang tebel kan? Iya. Ya udah, dikasih berapa sama dia, ntar saya lebihin sedikit dari dia. Tapi umpama milihnya RT. Oke kalau begitu. Bener ya? Ya. Siapa tahu sama RT ntar gaji laki empok ditaikin. Oke, bener ya? Iya bener. Jangan bohong ya. Oh, ora lah, duitnya udah ditransfer sama saya. Ya udah kalau gitu mah. Tapi jajanin lah tuh. Ngomong mulu sama kan Bapak Tima. Lah gampang, udah pesen tadi saya tuh. Kok ntar kalau sama ketemu ibu-ibu ngaji yang lewat apa kayak ngomong begitu ya? Ya, siap. Ya, tenang, ntar beda lagi amplopnya. Ya, beres. Ya, Jangan bohong. Ya, kita pertahanin RT kita. Ya, Ya, sip lah. jangan sampai kalah sama itu juragan. Ih, Ya. saya mau kebayang ntar bagaimana kampung kita kalau dia yang mimpin. Assalamualaikum. Salam, juragan. Duduk, duduk, juragan. Pada kumpul nih. Ih, biasa juragan ini lagi mau ngisi perut. Dari mana? Iya. Biasa habis belanja nih. Iya. Ih, Belanja apa? Beli tisu. Ini buat apa ini? Ini rambutan ada yang ngasih. Biasa kalau orang baik mah tuh. Boleh nyobain apa? Boleh makan. Juragan. Kecil kayak ngimpi juragan sampai duduk bareng kita ya, Po ya. Sampai ngasih rambutan segala. Ih, ya Allah. Bager amat ya sekarang mah. Ini ada perlu. Ada perlu apa? Nah, saya mau nyalon RT. Pokoknya tadi dukung lah. Iya, kita mah dukung baik. Iya. Oh, tenang banget. Tenang baik, Bu. Pokoknya jangan takut lah. Ntar saya yang ngelola itu mah semuanya, bagian kata orang juragan pelit. Pokoknya ntar saya ngatasin semua. Iya. Saya mah nggak juragan. Iya, Bu juragan mah baik ya. Saya dia mah orangnya. Pokoknya awas nih. Udah cakep baik lagi orang pelit. Jangan sampai itu, jangan sampai beli yang lain ya. Pokoknya laki saya dukung. Iya, siap. Sip, saya mah. Jangan iya-iya doang nih. Aku tenang deh, Bu juragan. Pokoknya ntar ada komisinya. Nah itu yang saya mau. Gimana ini ya Bu Ica ya, udah 2 jam saya nunggu-nunggu, orangnya nggak datang-datang. Jangan-jangan saya ini dibuat main-main nih. Yaudah, ngomong-ngomong gitu banyak. Saya mau lama-lama deh ya. Ya, juragan. Mau Makasih ini. juragan. Juragan, ini tantangannya. Udah makan deh. Nyalon mah. Bager ya. Baik, iya. Tapi saya mah feeling saya boleh minta itu gak? Bisa jadi. Agak tahu baik juragan. Banget. Udahlah jangan dipilih ya. Iya. Tapi depan dia doang ya, ya. Ya. Tetep RT lanjutkan. Oke. Waduh, ada bapak yang kemarin. Lupa ah. Malum lah RT sekarang, yang sekarang nih. Lah. Coba, cobain aja ya. Aduh, kagak. Saya juga lagi lagi. Kalau dideketin sama dia. Nih, laki lu kalau jalan kepiling, Jangan, jangan. Iya. Daripada RW, cek. Itu salah si Bapak Juragan RW. Dan bawa RW ya. Turun tahta dia dari RW ke RT. Mana nih Bu Ica yang buat saya? Dikit aja. Nih, orangnya nggak nongol-nongol. Jangan-jangan nih main-mainin saya ya. Itu ya. Jangan pakai kata terakhir ya. Nggak ada dulu 2 jamnya. Udah, lah 1, 2, 3, yuk. Cerita sini. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang